Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du. Bab 42, keutamaan berbuat baik kepada kawan-kawan, rakan-rakan, sahabat, ayah bunda, kaum kerabat, isteri dan semua orang yang dianjurkan untuk dihormati. Bab ini lanjutan dari bab sebelumnya. Kalau bab sebelumnya ada larangan menderhaka kepada kedua ibu bapa dan memutuskan silaturahim, maka bab ini lawan kepada bab itu, iaitu dianjuran untuk berbuat baik. Bukan hanya kepada ibu bapa, tetapi kepada sahabat-sahabat atau kawan-kawan rapat ibu bapa kita. Dari topik ini pun ada anjuran kita sebagai anak ataupun sebagai orang tua hendaknya memperkenalkan pada anak-anak sahabat-sahabatnya. Okey, jadi kita sebagai orang tua tentu ada kawan-kawan kan. Maka ajaklah anak-anak kita untuk mengenali kawan-kawan kita. Sama ada selama kita masih hidup, dengan tujuan agar setelah kita meninggal dunia itu, persahabatan itu diteruskan. Salah satu di antara amalan saleh yang dilakukan oleh seorang anak memberi kebaikan kepada ibu bapanya ialah menyambung persahabatan atau silaturahim dengan rakan-rakan dan kawan-kawannya semasa hidup. Ini di antara perkara yang baik ya. Oleh itu dianjurkan. Imam Nawawi merujuk pada hadis di sini ya. Hadis yang pertama dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna abarral birra ay yasila ar-rajulu wudda abihi. Itu ya. Sesungguhnya kebajikan yang terbaik adalah apabila seseorang menyambung atau menghubungi sahabat karib kedua ibu bapanya. Tentang Ibnu Umar ini, namanya adalah Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dia sendiri seorang sahabi dan ayahnya Umar ibn Khattab adalah sahabi. Oleh itu di hujung namanya radhiyallahu anhuma. Semoga Allah meridhai pada keduanya, yakni Abdullah dan juga ayahnya. Dan beliau salah seorang di antara 4 abadilah. Ada 4 Abdullah. Kalau kita ada 3 Abdul, ini ada 4 di kalangan sahabat ya. Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, dan siapa lagi? Abdullah bin Zubair bin Al-Awwam. Ada 4 itu ya. Dan Ibnu Umar salah seorang di antara perawi hadis, di antara perawi-perawi hadis yang banyak meriwayatkan hadis Rasul. Okay. Itu Abu Hurairah, tentu itu ranking yang pertama. Kemudian Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, dan yang kelimanya Aisyah radhiyallahu anha. Itu top 5 ya dalam meriwayatkan hadis-hadis Rasulullah SAW. Dan Ibnu Umar, beliau tumbuh membesar dalam suasana ibadah kepada Allah, suasana ilmu. Ini tuah beliau lah ya, hidup membesar dalam Islamic environment, di bawah asuhan Rasul dan juga ayahnya Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Dan beliau juga ketika ayahnya yakni Umar hampir meninggal dunia, waktu itu ada ahli jawatan kuasa pemilihan siapakah calon pemimpin yang layak bagi menggantikan kepimpinan Umar. Antaranya di senarai pendekkan ada 6, salah seorangnya adalah Ibnu Umar ini, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Memang dia layak, tapi Umar tidak
menyetujui senarai itu, cukuplah Umar saja di dalam keluarga Umar yang akan disentuh api neraka. Beliau kerana apa? Menganggap ataupun beliau punya pandangan kepimpinan di dalam Islam adalah amanah. Oleh itu beliau tidak mau memberi beban kepada anaknya, dibimbangi anaknya nanti tidak dapat melaksanakan amanah tersebut. Itu antara kelebihan-kelebihan Ibnu Umar. Anda boleh baca di dalam kitab Sahihul Bukhari dalam bab Manaqib As-Sahabah. Kalimat abarra al-birri, inna abarra, abarra ini bentuk superlatif daripada birrun. Asalnya kalimat birrun, al-birru righteousness. Dalam Al-Baqarah ayat 177 kan ada kalimat al-birru. Sementara orang-orang yang selalu mengerjakan al-birru disebut al-abrar. Dalam surah 3 ayat 192 itu dan banyak lagi ayat-ayat yang lain. So kalimah birrun dimakna kebajikan, righteousness, akhlak yang mulia. Itu kalimah birrun, yakni berbakti, memberi apa? Khidmat dengan penuh penghormatan. Itu kalimah al-birru. Dan di dalam Al-Baqarah 177 ternyata al-birru itu mengandungi konsep akidah, ibadah, muamalah dan akhlak. So Nabi menyatakan inna abarral birri. Jadi apabila ada kalimat superlatif abarra daripada birrun, maknanya itu yang terbaik. Di antara konsep birrun itu ialah ayyasilar rajulu wudda abihi. Ayyasila, yasila, wasala yasilu silah. Maknanya menyambung, menghubungkan. Anda yang belajar ilmu tajwid tentu lebih tahu ada mad silah. Menghubungkan. Menyambung, menghubungkan, menghubungi wudda abihi. Wudda, kalimah wud pada asalnya ialah kasih atau sayang. Maksudnya ialah sahabat karib. Dalam hidup ini tentu saja kita ramai sahabat, dan ada di antaranya sahabat yang disebut wud atau yang paling apa, kamceng itu istilah kita apa? The best friend. Begitulah. Best friend forever ke? Itu macam kah? Fa'ala kuliah. Seakan ada orang yang sangat disayangi, wudda abihi, iaitu menyambung, menghubungi silaturahim sahabat-sahabat bagi ayahnya. Bila disebut ayahnya tentu termasuk juga ibunya di sini Wudda abihi, sama ada di sini wudda abihi itu kaum kerabatnya. Tentu itu yang aula setelah ibu bapa, zawil qurba, keluarga yang ada hubung kait dengan kita dari sudut darah keturunan. Kemudian tentu saja orang-orang yang setelah itu wudda abihi. Tu antara tanda kasih seorang anak kepada ayahnya ialah silah wudda abihi. Itu di antaranya. Dan ketika ayahnya sudah meninggal pun dia akan memberi manfaat kepada ayahnya. Di antara amalan-amalan saleh yang memberi manfaat kepada seseorang setelah meninggal dunia adalah justru yakni menyambung silaturahim. Dan Ibnu Umar radhiyallahu anhu tidak hanya meriwayatkan, menyampaikan kepada kita qaul Rasul ini, ucapan Rasul, tetapi beliau terus mempraktikannya. Mari kita tengok berikutnya dari Abdullah ibnu Dinar dan Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Anna rajulan minal Arab, bahwa ada seorang lelaki minal Arab. Kalau disebut Arab maknanya Arab Badui. Arab maknanya Arab Badui, Arab kampung, orang pedalaman. Laqiyahu bi tariqi Makkah, bertemu dengannya di sebatang jalan. Di Makkah, kenapa di Madinah? Di Makkah. Fasallama alaihi Abdullah. Lalu Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma mengucapkan salam kepada Badui itu. Wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu, dan membantu Badui itu untuk naik ke atas kendaraannya, yaitu himar. Barangkali Badui itu sudah berusia,
Dan Umar mungkin Ibnu Umar masa itu masih muda, maka dibantulah diangkat orang tua itu supaya mudah menaiki kendaraannya. Dan bahkan wa a'tahu imamah ala ra'sihi. Ibnu Umar radhiyallahu anhu memberi Badui tadi imamah, manis serban. Imamah manis serban yang ada di kepalanya. Dan Abdullah Ibnu Umar memakai serban, lalu serbannya dihadiahkan kepada Badui itu. Baik. Qala Ibnu Dinar. Ibnu Dinar berkata, ya, faqulna lahu. Maka kami pun bertanya kepada Ibnu Umar. Dan dia mendahului perkataan adab, ya, yang baik sekali. Aslahakallah, semoga Allah memperbaiki anda. Ini satu ucapan adab yang boleh diucapkan ketika kita mengkagumi seseorang yang melakukan kebaikan pada orang lain. Aslahakallah, semoga Allah memperbaiki keadaan anda. Ini doa dari seorang muslim kepada saudaranya. Okay. Semoga keadaan kehidupan anda sentiasa saleh. Aslaha maknanya memperbaiki, menjadikan perbuatan, kegiatan, aktiviti kamu menjadi saleh. Aslahakallahu, Allah lah yang menjadikan ianya saleh. Nah, agar supaya seluruh gerak-gerik, aktiviti dan tindak tanduk kita sentiasa saleh, ada formulanya dalam surah 33 ayat berapa? 70 dan 71. Betul tak? Bismillah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Berikutnya apa? Itu dia ayatnya. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Kemudian wa may yuti'illaha war rasul faqad faza fawzan 'azima. Jadi agar supaya seluruh keadaan kehidupan kita, tindak tanduk kita, ucapan kita, perbuatan kita diislah, diperbaiki oleh Allah dan menjadi saleh, kata kuncinya di sini ialah taqwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, taqwa itu. Kemudian taqwa itu diterjemahkan dalam bentuk perkataan. Kata-kata yang diucapkan oleh seseorang memberi pengaruh, impact yang either positif or negatif. Maka di dalam bercakap, seorang mukmin bila bercakap hendaknya sentiasa bercakap yang benar. Itulah bukti adanya takwa. Orang kalau sentiasa bercakap benar, dirinya seorang muttaqin dan percakapannya juga akan memberi pengaruh kepada orang lain, dan orang pun akan menghormati si fulan yang bercakap ini karena sentiasa bercakap benar. Nah, orang yang sentiasa bercakap benar tentu aktivitasnya, perbuatannya selalu benar, mendapat pujian daripada orang ramai. Maka akhirnya dia mendapat dua keuntungan, dihormati, disegani oleh orang ramai, dipuji, dan juga dipuji oleh Allah yang ada di langit, karena Allah menyukai orang-orang yang bercakap benar. Jadi takwa tidak hanya ada di dalam hati ataupun retorik saja di mulut, tapi ia perlu diterjemahkan. Nampak takwa itu ada dan nampak terlihat memang ada melalui antara lain percakapan benar. Kalau percakapannya benar, tentu perbuatannya pun akan benar. Tengok ayat berikutnya, yuslih lakum a'malakum. Apa artinya yuslih lakum? Niscaya Allah akan memperbaiki amalan-amalan kamu, aktiviti dan perbuatan kamu. Yuslih lakum a'malakum. Siapa yang yuslih? Allah akan memperbaiki. Dia itu kembali kepada Allah. Yuslih lakum a'malakum. Untuk sentiasa, agar sentiasa bertakwa kepada Allah, maka ayat berikutnya yaitu mesti sentiasa ta'atullah wa rasuluh.
Di situ Allah berfirman, "Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Dan barang siapa yang sentiasa mentaati Allah dan Rasul dalam percakapannya dan perbuatannya, maka pasti ia akan mendapat apa? Fawzan 'azima. Di dunia dan juga di akhirat. Dan ini kata kuncinya. Agar sentiasa seluruh aktiviti ini islah, bertakwalah kepada Allah dan taati keduanya. Dan Allah sendiri memerintahkan kepada kita, saya ingin merujuk surah 8. Anda tak mau tak apa, ayat yang pertama. Okey, saya nak rujuk. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Di tengah-tengah ayat, fattaqullaha wa aslihu dzata bainikum wa ati'allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Selari dengan ayat tadi nih. Fattaqullah. Tadi kan di situ pun ada perintah untuk bertakwa, betul tak? Bertakwalah, oleh sebab itu bertakwalah kamu kepada Allah, wa aslihu. Ini kata perintah. Dan islahlah, perbaikilah perhubungan di antara sesama kamu. Kita hidup tidak mungkin sendiri. Manusia disebut madaniyun bittabi'i, social being. Nah, masa kita bergaul, hendaknya kita pergauli sesama orang dengan pergaulan yang baik. Ini kan pesan dari baginda SAW dalam hadis 40 Nawawi nomor 18. Pesan Rasul SAW pada hadis 40 Nawawi nomor 18, poin yang ketiga apa dia? Nabi SAW menyatakan, dan bergaulah kamu dengan orang ramai dengan pergaulan yang baik. Betul? Ada 3 pesanan Nabi di situ. Yang pertama ialah ittaqillah haitsu ma kunta. Yang kedua, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Yang ketiga, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Dan bergaulah dengan orang ramai dengan pergaulan yang baik, dengan akhlak yang baik. Wa aslihu dzata bainikum. Hendaknya kita berusaha untuk menunjukkan ketakwaan semasa kita bergaul dengan orang ramai. Tunjukkan akhlak yang mulia melalui ucapan, perkataan kita, tindak tanduk kita. Kemudian sentiasa al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. At-tawasi bil haqq wat tawasi bis sabr. Saling memaafkan apabila ada kesalahan, kekurangan. Begitulah karakter umat Islam. Subhanallahil karim. Taqwa mesti nampak melalui akhlak dan karakter. Wa aslihu dzata bainakum. Nah, untuk semuanya itu wa ati'allah wa rasulah. Jadi perintah lagi dari Allah supaya taatlah kamu sekalian kepada Allah dan kepada Rasulnya jika kamu adalah orang-orang yang beriman. Padahal yang dimaksud kamu waktu itu pun orang yang beriman. Tapi Allah menyatakan jika kamu orang-orang yang beriman, seolah-olah dia belum beriman kan? Sebenarnya di sini iman bukan hanya keyakinan, i'tiqad dalam hati, bukan hanya ucapan melalui lisan, tapi mesti dibuktikan dengan apa? Ta'atullah. Sentiasa mentaati Allah dan Rasul dengan ketaatan yang tidak berbelah bagi dalam semua perkara. Itu teorinya, realitinya kita baru berapa peratus. Subhanallah, sangat sedikit sekali ketaatan kita kepada Allah dan Rasul. Bukan begitu? Anda sudah buat senarionya? Sudahkah saya mentaati Allah dan Rasul dalam perkara ... Buatlah cat di situ. Subhanallahil karim. Kalau kita bercermin diri kita, ya Allah, ketaatan kita kepada Allah dan Rasul sangat, ya Allah, cetek sedikit sekali. Ya Rabbi karim. Nah, inilah ketaatan yang pertama sekali ialah kepada Allah, kedua kepada Rasul, ketiga pada ibu bapa. Okey. So jangan sampai taat kepada pengarah lebih dahulu. Pengarah filem misalnya kan. Apapun juga pengarah filem itu minta, dia akan buat. Engkau mat, dengan wanita itu coba berpelukan. Seolah-olah kamu itu suami istri. Watak suami dan istri. Mau tuh. Berada di atas katil berdua, mau juga tuh. Na'udzubillah.
Kenapa? Ai ta'at sam'an wa ta'atan, dia kata. Dengar dan taat kepada pengarah itu. Na'udzubillah min dzalik. Taat kepada Allah dan Rasul. Ati' Allah wa ati'ar Rasul. Itu dia kata kuncinya ya. Tapi kita balik lagi pada apa yang berlaku pada Abdullah bin Umar. Aslahakallah. Jadi hanya Allah saja yang mengislah. Di samping tentu kita usaha dan kita memohon kepada Allah. Maka itu ada doa Rasulullah SAW dalam kitab Riyadhus Shalihin ini, juz yang kedua, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, dan seterusnya. Anda sudah hafal, jadi saya tidak teruskan. Okay. Alhamdulillah. Baik, alhamdulillah. Baik, semoga sampai hujung menyambungnya. Okay, seterusnya. Aslahakallah, sesungguhnya katanya mereka itu orang Arab Badawi. Kata Abdullah bin Umar, innahumul a'rab. Mereka itu orang Badawi, orang kampung, wahum yardawna bil yasir. Dan orang Badawi itu punya sikap hidupnya apa? Cara hidupnya ialah sentiasa merasa cukup dan puas dengan apa yang ada. Jadi orang kampung ni tidaklah banyak apa namanya, keperluan dan memperturutkan hawa nafsu. Hidup di kampung seperti itu, sederhana. Kerana tidak bersaing dan tidak ada pula barang-barang yang new arrival di kampung. Nah kan, kalau kita kan selalu ke mana-mana adanya new arrival. Padahal sudah 1 tahun barang itu. Kita tertipu. Okay? Di kampung subhanallah mana ada new arrival. Okay? Maka itu cukup dengan yang yasir, yang mudah, yang sedikit. Cukup dengan yang sedikit, tidak banyak ini. Sebab mereka memang jarang ke pati ya, orang kampung ya. Kalau kita kan pati, macam-macam pati. Dan bila pergi ke pati tentu mesti menyesuaikan kan, tudung harus sesuai, kan kasut harus disesuaikan, begitulah. Kalau di kampung ke mana? Okey. Fa'ala kulli hal, kita teruskan. Faqala Abdullah bin Umar. Lalu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, inna aba hadza kana wudda li Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ini alasannya kenapa saya beri imamah saya, bantu dia dan bagi imamah kepadanya, kerana sesungguhnya ayah orang Badawi ini adalah seorang yang dicintai Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Subhanallah. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, dan aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna abarral birri silatur rajul ahla wuddi abi. Subhanallah. Jadi Ibnu Umar radhiyallahu anhu, beliau tidak hanya mendengar dan menyampaikan hadis itu kepada kita, tapi mempraktikkan sekaligus. Kerana tadi Ibnu Dinar merasa heran. Orang Badawi itu orang yang hidupnya sederhana. Dia tak payahlah anda bagi serban yang mahal itu. Barangkali serbannya mahal. Ya serban daripada Maidin pun bolehlah. Ini dari Madinah pula. Misalnya lah. Bukan ini, misalnya aja contoh kan. Ini Masya Allah dari Yaman, warna biru pula. Warna hijau dan sebagainya kan. Mungkin yang mahal. Serban yang mahal selalunya di atas ini kan. Itu dibeli warna hijau kan. Begitu warna apa, mungkin itu yang paling mahal tuh. Orang Badawi tak memerlukan itu, wahai Ibnu Umar. Dia tidak melihat soal nilainya, tapi dia ingin memperhatikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna abarral birri salatul rajul ahla wuddi abihi. Berarti Ibnu Dinar itu tidak mengenali sebadawi itu. That is why dia bertanya kan, wajar kan, rasa terperanjat. Tapi Ibnu Umar mengenalinya, kerana ayah kepada Badawi ini wudda abi, dia orang yang disayangi oleh ayahku, yaitu Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Jadi sekarang generasi anak dengan anak. Dulu Umar dengan ayah kepada Badawi ini kan. Sekarang Ibnu Umar dengan Ibnu Badawi, anak kepada orang Arab ini. Diteruskan selanjutnya begitu. Untuk menyambung wudda abihi, caranya tadi apa? Membantu dan menolong orang itu. Bahkan diberikan hadiah kepada sebadawi itu. Subhanallah. Ini tanda kasih, tanda wuddun daripada mawaddah. Ya, mawaddah. Anda tahu kan kalimah mawaddah bermakna rahmah, belas kasih.
dalam surah 30 ayat 21. Okey, anda sudah hafal itu. Masa anda nikah dulu, dalam kad jemputan nikah ada ayat itu. Wa min ayatihi an ja'ala bainakum apa dia? Okey, mawaddatan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Okey, mawaddatan wa rahmah. Mawaddah maknanya kasih sayang, wa rahmatan itu surah 30 ayat 21, betul tak? Betul ya? Baik. Pastikan dahulu, takut salah ayatnya. Wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Jadi mawaddah ni di atas hub. Okey, dia mawaddatan wa rahmatan. Itu semuanya perasaan, perasaan hati. Dan ia mesti diterjemahkan dengan tadi antaranya memberi hadiah, membantunya. Allah Subhanahu wa taala, salah satu di antara nama Allah apa dia? Al-Wadud. Al-Wadud, antaranya daripada kalimah wuddun atau mawaddah. Baik. Jadi balik lagi di sini bahawa saya mendengar Nabi SAW menyatakan inna abarral birri silatul rajuli ahla wuddi abi. Jadi sini pengajarannya bagi kita, bila kita tahu satu umpamanya hadis Rasul, segera kita laksanakan, aplikasikan. Kerana ilmu bukan hanya untuk dihimpun, tetapi untuk diamalkan. Sedikit pun tak mengapa kalau ia berterusan, sangat tinggi nilainya pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini di antara konsep birrun, bahkan disebut inna abarra al-birra. Termasuk abarra al-birri ialah silatul rajul ahla wuddi abih. Kalau bapaknya menunjukkan kasih kepada kawan-kawannya, maka ia akan diikuti oleh anaknya. Akhlak yang baik itu kan. Dalam bahasa kita apa? Bapa borek, anak rintik gitu. Bapa borek, anaknya rintik. Mesti diedit. Kemana tumpahnya kuah kalau bukan ke roti canai, Baik. Roti canai kuahnya kan banjir. Jadi begitu. Kalau ayahnya wuddu, ayahnya sayang kepada kawan-kawannya, anaknya juga melihat, dia pasti akan menyayangi. Dan berterusan, mungkin dari anak pada cucu. Subhanallah, dari cucu mungkin kepada cicit, begitulah. Ada manfaatnya dunyawiyan dan ukhrawiyan. Dan seterusnya, wa fi riwayatin Ali bin Dinar wa Ali bin Umar radhiyallahu anhuma. Dalam satu riwayat dari Ibnu Dinar dan Ibnu Umar radhiyallahu anhum jami'an. Semoga Allah meridai mereka. Yani Abdullah bin Dinar, Abdullah bin Umar dan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Annahu kana idza kharaja ila Makkah, bahawa apabila Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu dia keluar menuju Makkah, pergi ke Makkah, kana lahu himarun, dia memiliki seekor himar, yatarawwahu alaihi, yang ia tempat untuk bersantai, idza malla rukubar rahila, apabila ia bosan naik unta, wa imamatun yashuddu biha ra'sah, dan beliau memiliki serban yang ia ikatkan pada kepalanya. Fabaina huwa yawman ala dzalikal himar, ketika ia sedang berada di atas himar kendaraan, idh marra bihi a'rabi, maka tiba-tiba seorang Arab Badui melaluinya, pastru, dia berpapasan ataupun melaluinya, berjumpalah ya. Faqala, lalu ia bertanya, dia bertanya ni, yakni Abdullah bin Umar bertanya, alasta ibna fulan bin fulan, bukankah awak ini, anda ini adalah fulan bin fulan? Qala bala, dia kata benar. Jadi kalau ada kalimah laisa, jawabnya bukan na'am ya, tapi bala. Alasta fulan bin fulan? Qala bala, bukan na'am. Bala itu lebih kuat ya. Alasta Safwan? Bala. Begitu. Ya, bukan na'am. Alasta ibnu fulan bin fulan? Qala bala. Ya. Ayu fulan bin fulan? Dia kata na'am. Yes, of course, bala itu kan. Fa'a'tahu al-himar, subhanallah. Kemudian
diberikannya, dihadiahkannya oleh Ibnu Umar kepada Badawi tadi, apa dia? Khimarnya itu. Faqala, sambil dia berkata, irkab hadza, milikilah ini dan naikilah, jadikan kendaraan kamu. Bahkan bukan hanya itu, wa a'tahul imamah, dan diberinya pula Badawi itu imamah, serban dia. Lalu ia berkata, ushdud biha ra'sak, ikatlah kepalamu dengan serban ini. Faqala lahu ba'du ashabihi, apa yang dilakukan oleh Ibnu Umar itu memeranjatkan rekan-rekannya, kawan-kawannya yang bersama dia pada masa itu. Maka sebagian daripada kawan-kawan Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bertanya, dan pertanyaan yang heran barangkali ya, kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, ghafarallahu lak. Kalau tadi aslahaka, di sini ghafarallahu laka, semoga Allah mengampuni anda. Ini juga doa. Ini juga doa, boleh kita katakan kepada sesama sahabat untuk mengatakan seperti ini, ghafarallahu lak, semoga Allah Subhanahu wa taala memberi keampunan kepada anda. Di antara doa muslim kepada muslim. A'taita hadzal a'rabi himaran kunta tarawwahu alaih wa imamatan kunta tashuddu biha ra'sak. Wahai Ibnu Umar, ya, anda telah memberi Badawi ini seekor himar yang biasa anda tunggangi, anda bersantai dengannya, dan juga serban anda yang biasa anda mengikat kepala anda dengannya. Faqala, lalu jawaban Ibnu Umar radhiyallahu anhu, inni, sesungguhnya aku, sami'tu, telah mendengar Rasulullah SAW yaqul, bersabda, inna min abarril birri ay yasilar rajulu ahla wuddi abihi ba'da ayyuwalliya. Sesungguhnya di antara kebajikan terbaik adalah apabila seseorang menghubungi keluarga kawan atau kesayangan ayahnya setelah ayahnya tiada. Jadi sini ada hujung ayat dari hadis ini, ba'da ayyuwalliya, selepas meninggal dunia ayahnya. Sedangkan ayahnya, wa inna abahu kana sadiqan li Umar radhiyallahu anhu, ayah kepada Badawi ini adalah kawan karib Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu semasa hidupnya. Nah, semua riwayat ini dikeluarkan oleh Imam Muslim. Nah, jadi hampir dari sudut substan hadis ini semuanya sama ya, yaitu menyayangi, menghubungi, kasih sayang, silaturahim orang-orang yang disayangi oleh ayahnya seseorang, dan itu merupakan termasuk abarrul birri. Tengok Ibnu Umar radhiyallahu anhu untuk menunjukkan kasihnya, meneruskan kasih ayahnya kepada Badawi tadi, beliau buktikan dengan cara menghadiahkan seekor himar dan imamah. Himar dan imamah. Himar maknanya yakni kendaraan lah. Kendaraan yang kedua lah, kendaraan yang pertama unta. Kalau kita Toyota lah hari ini. Kalau himar apa? Barangkali kancil kita, saya pun tak pasti. Okey, lebih kurang lah saya himar dengan kancil itu. Dihadiahkan kepada orang yang disayangi oleh ayahnya itu, subhanallahil karim. Jadi ini merupakan mekanisme di antara cara untuk menguatkan kembali hubungan silaturahim di dunia ini. Bahkan ayahnya yang sudah meninggal itu mendapat pahala dari amalan soleh yang dilakukan oleh anaknya. Kenapa? Anak yang melakukan kebaikan, ayahnya dapat. Si anak itu melakukan kebajikan tadi, hasil tarbiyah siapa? Ayahnya. So ini termasuk waladun salihun yad'u lahu. Any kind of birrun yang dilakukan oleh si anak, ibu dan ayahnya automatically mendapat pahala. Soalnya itu sebagai ibu dan ayah kita dituntut untuk sentiasa mengajar, mendidik anak kita dengan akhlak yang baik. Tanpa dia memohon kepada Allah, ya Allah, engkau sampaikanlah pahala kebajikanku ini kepada ruh ayah saya fulan bin fulan, tanpa menyebut begitu, automatically dari seorang anak itu termasuk birrun walidain, termasuk birrul walidain. Bahkan di dalam riwayat yang lain ada seorang sahabi juga bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis berikutnya, kita tengok hadis berikutnya ya, daripada Abu Usaid yang namanya Malik bin Rabi'ah As-Sa'idi
radhiyallahu anhu, dia berkata, baina nahnu julus 'inda Rasulillah. Ketika kami sedang duduk bersama Rasul di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idz ja'ahu rajulun min Bani Salimah. Tiba-tiba datang seorang lelaki daripada Bani Salamah. Faqala, dia bertanya, ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Apakah masih ada lagi ke suatu kebajikan, amalan birrun, perbuatan berbakti kepada ibu dan ayah saya, yang dengannya saya dapat berbakti kepada keduanya setelah mereka meninggal dunia? Lalu jawab Nabi kata apa? Qala na'am. Jadi kalau hal, jawabnya na'am. Hal anta Safwan? Na'am, ana Safwan. Itu kalau hal. Kalau hal, na'am. Kalau laisa tadi, bala. Baik. So, na'am kata Nabi SAW. Antara lain yang pertama apa? As-salatu 'alaiha. Salat di sini bermakna doa. Salat bermakna doa. As-salatu 'alaihima. Di antara perkara birrun yang dilakukan oleh seorang anak dan merupakan birrun dari anak kepada kedua ibu bapanya setelah keduanya meninggal dunia ialah yang pertama, berdoa untuk keduanya, mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, rabbirhamhuma, umpamanya rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira, Allahumma ighfir lahuma, dan sebagainya. Dan berdoalah pada bila-bila masa, ya. Taib. Itu yang pertama. Yang kedua apa? Wal istighfaru lahuma, memohon keampunan kepada Allah untuk mereka berdua. Allahumma ighfir, walidi, ataupun Allahumma ighfir, ya Allah ampunilah kedua ibu bapa saya. Ini mohon keampunan kepada Allah. Kemudian bila mereka sudah meninggal dunia, ya. Kemudian sebetulnya istighfar juga termasuk doa, kan? Tapi ini spesifik. Yang pertama tadi umum, istighfar lebih khusus. Karena istighfar ada hubung kait dengan kesalahan dan dosa. Yang ketiga apa lagi? Wa infadhu ahdihima min ba'dihima, menunaikan, melaksanakan janji mereka setelah mereka berdua meninggal dunia. Kalau ada apa-apa janji mereka semasa hidup yang belum tertunaikan, maka seanak hendaknya menunaikan janji tersebut. Jadi ada baiknya, memang dianjurkan kalau orang tua, ibu dan ayah ada janji kepada orang lain atau apa-apalah, kepada Allah ke, kepada sesama manusia ke, ada baiknya dicatat dan diberitahu pada si anak, agar supaya nanti apabila kedua ibu bapanya belum menunaikan janji tersebut, hendaknya ia ditunaikan oleh siapa? Ahli warisnya. Seperti seorang wanita mendatangi Nabi SAW. Ya Rasulullah, inna ummi uftulitat wa nadharat an tahuj. Dalam kitab Riyadhus Shalihin dalam bab haji, juzuk kedua. Ya Rasulullah, ibu saya sudah meninggal dunia secara mengejut dan dia sudah bernazar untuk menunaikan ibadah haji. Afa ahujju anha? Patutkah saya tunaikan ibadah haji itu bagi pihak ibu saya? Nabi bertanya sallallahu alaihi wasallam kepada wanita itu, apabila ibu kamu ada hutang kepada seseorang, akankah kamu tunaikan dan bayar hutang itu? Dan kita tentu saja ya Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, hutang kepada Allah lebih berhak kamu tunaikan atau bayar. Kena nazar, niat seseorang bagi mendekatkan dirinya kepada Allah dengan atau melalui amalan-amalan yang disyariatkan, yang hukumnya sunnah. Bagi orang yang bernazar, yang sunnah berubah jadi wajib. Silakan puan. Yang nazar perempuan tu, adakah haji yang pertama ke kalau haji? Apabila disebut nazar berarti sunnah, berarti haji yang kedua. Kalau yang pertama tanpa nazar, dia wajib bagi mereka yang mampu. Nazar itu maknanya usaha seorang ingin mendekatkan dirinya kepada Allah dengan mengerjakan amalan-amalan saleh yang disunnahkan. Adapun yang wajib bukan tanpa nazar, karena itu wajib. Jadi anda sekarang dah pukul berapa sekarang? Saya tak ada jam nih. 11 ke 12? 11 suku. Saya bernazar Safwan akan salat zuhur nanti. Waktu zuhur masuk, waktu zuhur saya akan salat. Saya bernazar nak salat zuhur. Brother, itu tak payah nazar. Itu wajib. Nazar itu yang sunnah, yang masnunah.
Perkara yang asalnya sunnah bila dinazarkan oleh seseorang berubah for that specific particular person jadi apa? Jadi wajib. Maka wajib ditunaikan kerana hutang kepada siapa? Kepada Allah. Kalau ia tidak sempat menunaikannya, maka tanggungjawab siapa? Anak-anak ahli waris. Jadi kalau orang tua meninggal jangan senyum dulu. Jangan senyum dah terbayang di bank itu, bank ini sudah terbayang di KWSP, kemudian balik di Felda ke FGH dan sebagainya. Sudah naik misalnya, sudah terbayang. Begitu. Nanti dulu, jangan-jangan orang tua itu mungkin ada hutang kepada Allah ataupun kepada sesama manusia. Mungkin ada nazarnya, mungkin ada niat apa-apa, ada janjinya. Tengok dahulu. Barangkali pernah berjanji. Kalau aku ... misalnya aku akan buat jambatan di kampung ini. Buat dulu jambatan. Misalnya lah Jadi infadh maknanya melaksanakan ahdihima min ba'dihima. Dan kalau bernazar sekali lagi ingin saya rujuk, biarlah bernazar yang pertama dengan amalan-amalan yang masnunah, yang disunnahkan, bukan yang wajib. Kedua, biarlah bernazar itu dengan amalan yang kita mampu, yang kita mampu menunaikannya. Jangan membebani diri. Kerana nazar itu menjadi ibadah, usaha seseorang bagi mendekatkan diri kepada Allah. Biarlah bernazar dengan yang disyariatkan dan kita mampu melaksanakan. Jangan bernazar dengan sesuatu yang bukan disyariatkan, yang tidak disyariatkan. Misalnya mungkin saya bernazar, misalnya apabila pasukan Malaysia mengalahkan Vietnam, saya akan terjun dari KL Tower. Itu jangan. Nazar memang nazar itu, tapi itu tidak masyru'. Itu maknanya bukan nazar, cari mati itu. Kalau dia terjun tanpa payung, bukankah dia akan mati? Jangan bernazar kecuali untuk melakukan amalan-amalan yang saleh, yang masnunah, seperti nak memberi makan kepada orang fakir umpamanya, nak sedekah ataupun puasa sunat mungkin sehari dan sebagainya, perkara yang baik, jangan yang tidak baik. Dan juga di bawah kemampuan kita. Jangan saya akan bernazar puasa sunat 3 bulan berturut-turut. Jangan begitu. Sementara anda kan barangkali sudah berusia, nanti tidak sempat, masa pun sudah sempit. Kalau anda berterusan mungkin semput. Begitu. Silakan puan. Ustaz, betul ke saya terbaca, kita ingat dalil daripada perbuatan bernazar itu ada sesuatu yang tidak disukai oleh Rasulullah SAW sebab dia membuat ibadah bersyarat. Yang kurang disukai itu apabila bersyarat. Sekiranya misalnya apa, rambut saya tumbuh, mungkin dia botak, saya pun tak tahu, saya akan bernazar, tak boleh pakai syarat. Ya Allah, sekiranya tender ini masuk, maka saya akan buat tanpa bersyarat. Jadi maka itu yang terbaik bernazar ialah apa tadi? Usaha, keinginan, hasrat seorang hamba mendekatkan dirinya kepada Allah dengan melakukan amalan yang saleh, tapi dia berazam untuk melakukannya, tidak hanya sekedar berbeli. Itu maksudnya. Jadi bukan bersyarat. Maka para ulama mengatakan kurang baik, kurang adab jika sekiranya bernazar ada syarat. Katalah apa yang disyaratkan itu tidak menjadi kenyataan, mungkin dia tidak akan menunaikannya ke? Itu tidak beradab. Jadi sekali lagi, keinginan, hasrat, usaha seorang hamba mendekatkan dirinya kepada Allah dengan mengerjakan amalan yang masnunah, itu yang terbaik. Wallahu a'lam. Tapi kita teruskan lagi. Yang berikutnya apa lagi? Yang keempat ya. Yang pertama tadi as-salatu alaihima, kedua wal istighfaru lahuma, ketiga wa infadhu ahdihima min ba'dihima, dan yang keempat wasilatur rahimillati la tusalu illa bihima. Itu yang keempat, yaitu menyambung silaturahim yang tidak dapat disambung silaturahim itu kecuali melalui kedua ibu bapanya. Jadi kita mengenali mereka melalui ibu bapa. Itu yang ke berapa? Keempat. Ini diantaranya perkara birrun yang masih dapat dilakukan oleh seorang anak kepada kedua ibu bapanya, bagi kedua ibu bapanya yang telah meninggal dunia, ialah silaturrahim allati la tusalu illa bihima. Sebab kita sebagai anak dengan ibu dan ayah tentu lain generasi kan. Kawan dan ayah kita lain dengan kita. Misalnya kalau saya orang kampung, ayah saya tunduk ibu saya di kampung, ya kawannya di kampung, mungkin saya katakan sudah di kampung, tapi di Abu Bakar Baginda kampungnya, kampung juga, okay?
Nah, saya tentu kawannya yang Bagindo, Adindo, Ananda, semua yang denda lah. Nah, misalnya. Jadi saya kalau balik kampung, saya akan tanya siapa? Wuddu Abi. Akan cari, kadang-kadang orang tua tu tak kenal siapa awak ini. Nah, saya Safwan bin Ahmad Badri. Baru dia, oh ya kamu. Saya dengar dulu Pak Cik ini adalah kawan baik. Main lastik bersama dengan ayah saya kan. Dia pun. Misalnya. Ya. Jadi kita sambung silaturahim. Dia pun tak kenal. Dan saya tidak mengenali kecuali melalui ayah saya. Jadi itu hubungan silaturahim. Wasilaturrahim allati la tusalu illa bihim. Dan yang ke-5 yang terakhir pada pagi hari ini, wa ikramu sadiquhuma. Ikram maknanya memuliakan. Memuliakan kawan-kawannya. Jadi setelah menyambung silaturahim, muliakan mereka. Dengan apa kemuliaannya? Antara lain tadi menghormati mereka dengan membagi hadiah, umpamanya seperti yang dibuat oleh siapa tadi? Ibnu Umar. Nah, Anda tidak semestinya cari himar. Tidak, jangan literally. Cari himar, jangan cari imamah. Jangan. Bagi apa-apalah. Bagi apa-apa. Kari pap ke, krim pap ke, apa-apa yang pap. Bagi. Oke? Dan pastikan orang tua itu dia masih boleh menelan. Pastikan. Tengok dulu, ada tak giginya. Nah, jangan salah bagi. Dibagi sesuatu yang dia tak boleh gigit. Astagfirullah. Itu bukan ikram namanya itu. Wallahualam. Boleh tercekik orang tua itu. Okay. Yang sesuai dengan dia apa? Nah, begitu. Tadi Ibnu Umar bagi kepadanya himar. Mungkin dia memerlukan himar. Okay? Dia memerlukan imamah. Jadi kalau nak bagi hadiah tu, biarlah apa yang diperlukan yang sesuai dengan orang itu. Subhanallah, dia akan appreciate kan? Dia akan selalu bila memakainya ingat kepada si pemberi. Kalau bagi hadiah yang tidak sesuai, baik, dia tidak sakit, kita bagi obat, ya tidak sesuai. Misalnya kan, pada orang yang sakit bagi obat, okay? Kepada orang yang sehat bagi makanan, buah-buahan. Ini kita salah. Bila dia sakit, dia bagi buah. Bila sehat, dia bagi obat. Salah. Terbalik sudah. Ya. Jadi sekali ikram, muliakan, ya. Sadiquhuma. Dalam hidup mesti ada sadiq, mesti ada rakan-rakan, ada kawan. Maka mesti kita mengikram atau memuliakan mereka dengan cara-cara yang diterima oleh uruf, kebiasaan. Rasul atau Allah pun tidak menjelaskan what kind of ikram, how. Terserah kepada uruf yang mana diterima melalui adat, itu merupakan ikram, kemuliaan, ya. Baik. Dan hadis berikutnya insya-Allah bulan depan. Jadi hari ini kita berhenti saja. Datang lambat, balik cepat. Smart betul ya. Ada lagi insya-Allah. Nah, ada lagi insya-Allah. Nah, tafadhal. Dengan kalau katalah dia Rahmatullahi katalah ada rumah. Satu rumah tu kita jual kan. Kita jual, lepas tu kita memang dapat faraid. Tapi sebelum difaraidkan tu, boleh tak macam kalau dia tak ada berwasiat 1/3 tu, boleh tak kita kalau pakai ambil yang 1/3 tu, kita sedekahkan. Kan kalau kita kan ada disuruh untuk meninggalkan wasiat, tapi tak lebih daripada 1/3. Baik. Wallahu a'lam. Apa yang saya tahu, firstly ikuti dahulu mengikut ketetapan faraid masing-masing bagian, kemudian nanti berpakat adik-beradik. Okey, buat dahulu faraid kerana dibimbangi. Ada saja mungkin yang tidak setuju kan dengan 1/3 dah ambil di situ. Mungkin istrinya setuju, jangan-jangan suaminya pula menyucuk cuk. Nah, kita bimbang pula begitu kan. Ibu dan ayahnya setuju, tapi mungkin anak-anaknya pula, mak takkan mau. Nah, pula gitu kan. Atau jangan-jangan menantunya pula. Nah, begitu kan. Jadi sekali lagi ikuti faraid. Lepas itu abang-abang dan adik-adik sekalian, ayah kita sudah meninggal dunia, mari kita buat birrun kepada kedua bapa kita. Antaranya, jom kita berpakat buat sedekah jariah on behalf of our parent. Nak buat apa? Harganya berapa? Mari kita sama-sama, ada sama rata atau tidak, itu terserah kepada budi bicara.
Tentu siapa yang lebih banyak, dia akan lebih banyak juga mendapat pahala pada sisi Allah. Yang penting ikhlasun niyah. Berpakat di situ. Biiznillah, kalau anak-anaknya semuanya saleh dan salihah, tentu menginginkan buat birrun kepada kedua ibu bapanya setelah meninggal dunia, antara lain sadaqatun jariyatun. Seperti dalam kitab Riyadhus Shalihin juz yang kedua, ada seorang ibu meninggal dunia kan. Anak itu bertanya kepada Rasulullah SAW, kalau saya bersedekah dari harta ini on behalf of my mother, akan sampai pahala kepadanya? Qala na'am, kata Nabi. Iya. Jadi begitu. Mari kita rebut peluang untuk membuat birrun kepada ibu dan bapa yang sudah meninggal dunia dalam bentuk sadaqatun jariyah. Ustaz, ayat mana yang memberi kita buat yang suruh buat kita sebagai wasiat? Dalam surah kalau dalam Al-Quran hanya disebut wasiyah saja. Wasiyah saja, tapi kalau one thirdnya itu di dalam hadis Nabi SAW ketika Anas bin Malik waktu itu beliau sakit. Nah, itu kata Nabi ats-tsuluts wat-tsulutsu katsir. Dalam kitab Riyadhus Shalihin bab sedekah, coba tengok nanti. Atau bab wasiat juga ada dalam bab wasiat. Ats-tsulutsu sepertiga sudah cukup, kata Nabi, wat-tsulutsu katsir, 1/3 pun sudah banyak, begitu Dan wasiat kepada waris yang tidak berhak menerima warisan. Sebab ada ahli waris yang tertutup, mahjub. Ada ahli waris yang lebih hampir kepada yang orang yang meninggal dunia itu. Okey. Jadi katakanlah ada anak cucu, walaupun dia waris, dia tidak dapat, kena mahjub, tertutup dengan yang lebih kuat. Jadi maknanya sama ada ahli waris yang mahjub ataupun diberi kepada yang bukan ahli waris, outsider lah, orang luar misalnya. Tidak boleh lebih daripada 1/3 dari seluruh nilai, total nilai harta yang dimiliki oleh orang yang meninggal dunia. Dan dalam konteks wasiat pun ingin saya sebutkan dalam An-Nisa ayat 11 dan 12, di situ disebut di tengah-tengah ayat setelah Allah menerangkan tentang pembahagian harta pusaka kepada ahli waris masing-masing. Allah berfirman di tengah-tengah ayat, bismillahirrahmanirrahim, mim ba'di wasiyatin yusa biha audain. Ada tak? Mim ba'di wasiyati yusa biha audain. Surah 4 ayat 11 dan 12. Pembahagian harta warisan itu mengikut faraid, okey? Ia hanya dapat dilaksanakan pembagian itu mim ba'di wasiyatin yusi biha, selepas ditunaikan wasiatnya. Okey, jika sekiranya orang yang meninggal tadi meninggalkan wasiat. Okey, itu yang pertama. Ada tu wasiat, ada, okey, keluarkan berapa? 1/6 ke 1/4 dan sebagainya lah. Okey, keluarkan dahulu dari total hartanya tadi. Yang keduanya audain, atau setelah dia bayar hutang, mungkin dia ada hutang, bayar dahulu hutangnya. Itu dalam ayatnya. Aplikasi ayat itu Rasulullah SAW melaksanakannya secara terbalik. Yaitu apa? Baginda mendahulukan pembayaran hutang daripada wasiat. Sebab kenapa? Ruhul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda alaihi, atau kama qala Rasulullah SAW. Ruh seorang mukmin itu tersangkut dengan hutangnya hingga ditunaikan, dibayar hutang. Jadi hutang itu dibawa mati. Maka dahulukan pembayaran hutang. Seorang yang meninggal dunia fi sabilillah, seorang sahabat baru masuk Islam, ikut berperang fi sabilillah, terbunuh dan jadi syahid. Nabi kata dia masuk syurga. Few minutes later Nabi mengatakan, Jibril bagi tahu dia tak jadi masuk syurga, tergantung, tersangkut. Kenapa? Dia meninggalkan hutang. Subhanallah, sehingga dia bayarkan. So maknanya di sini Nabi mendahulukan pembayaran hutang daripada wasiat. Kadang-kadang wasiat boleh terbatal. Demikian juga faraid. Jika sekiranya harta yang ditinggalkan itu cukup-cukup untuk membayar hutang dia, maka walaupun di atas kertas dapat 1/3, 1/6, jangan senyum dulu. Maka jangan kemudian sudah bercita-cita aku akan beli itu, beli ini, nanti dulu. Jangan-jangan yang meninggal ini meninggalkan hutang. Bila dikira-kira hutangnya ngam-ngam betul, peninggalan hartanya untuk membayar hutang, maka Anda telanlah kertas itu. Kan ada di atas kertas tadi kan? Ya telan saja kertas. Nasib ya Allah, ya. Begitu. Bahkan kadang-kadang ada harta seseorang
tidak mencukupi untuk membayar hutangnya. Kewajiban siapa yang membayar hutang dia? Nasib kita lah, Mak. Akhirnya Anda gigit, ya dipastikan jangan putus ya. Pelan-pelan aja. Baik. Subhanallahil karim. Kadang-kadang kita begitu, maka jangan senyum dulu. Saya beritahu semalam kepada anak-anak bapak saudara ayah saya meninggal dunia. Nanti dulu pastikan ayah ada meninggal hutang tak? Ada wasiat tak? Oh gitu. Hari Ahad itu baru menikahkan anaknya. Si Uwa itu yang meninggal. Hari Ahad kami ke sana meninggalkan anaknya. Saya perlu bagaimana kesehatan macam inilah Safwan. Dia memang sudah nampak penat. Nafas pun susah waktu. Sabarlah wa dalam lima takdir Allah. Ya, saya sabar menerima. 12 jam berikutnya datang ajalnya. Pada hari kemarin kan? Hari Selasa kemarin. Berdemikian hari Isnin. Hari Ahad dia walimah waktu nak urus anaknya, dan hari Isnin walimah meninggal dunia. Demikian usia begitu cepat sekali ya. Semoga Allah mengampuninya. Jadi tengok ada hutang atau tidak. Jika ada hutang, segera keluarkan. Ada wasiat? Ada. Tetapi wasiat itu jika sekiranya hutangnya lebih banyak daripada wasiat, maka wasiat boleh terbatal. Demikian juga warisan. Kalau semuanya ngamal, alhamdulillah hutangnya terbayar, ada wasiat keluarkan, barulah ikut faraid. Allah a'lam. Fadhali. Dalam kes di mana waris melambatkan pembahagian, melambatkan faraid, lepas tu ada yang meninggal selepas tu, Ya. adakah anak-anak dia dapat? Ya, yang pertama segerakan. Kalau sudah dipastikan seorang itu meninggal dunia dan tadi hutangnya sudah dibayar, ada wasiatnya, segerakan pembahagian itu. Kalaupun tidak segera dalam konteks yakni sekurang-kurangnya mungkin pembahagian itu sudah ada pada setiap orang. Tinggal mungkin nanti pengagihan saja. Harus disegerakan karena dibimbangi benar itu berlaku. Jika sudah berlaku, maka anak kepada orang yang sudah meninggal itu dia akan mewarisinya. Dapat juga karena tadi kan belum diagihkan. Wallahu a'lam. Terima kasih. Dia pasal hadir kita baca kalau parents tu punya kawan baik bukan muslim, apakah sama juga Islam? Ya, sama juga. Atau kepada orang non-muslim sekalipun kita teruskan. Dan kalau boleh, mudah-mudahan Anda mampu menggunakan peluang itu untuk berdakwah. Dakwahi orang itu. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik ke atas orang itu, hasil usaha Anda. Terima kasih. Wallahu a'lam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.